Qu'est-ce qui est vert et qui fait des trous le week-end? Une balle. Une balle. C'est vert et ça fait des trous le week-end? Je sais pas. Une souris. Ton téléphone. Bah non. Mais non, c'est quoi? Mais non, c'est vert et ça fait des trous. Un téléphone, ça fait pas des trous. Bah si, ça fait des trous un téléphone. Une perceuse. Non. Mais si, mais vous êtes J'ai très... un mari bricoleur. C'est branché à l'énergie verte. C'est vert et ça fait des trous le week-end. Ok. Ouais, mais c'est marrant. Ça, c'est marrant.